أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай мархи бутт тӀекхачале дуьйна ТӀоха суратан тафсир дешнара вай, мархи бутт тӀекхачар бахьана долуша юкъера дойлийра вай. Цул тӀаьхьа хьажах лаьцна дарснаш йолуша юкъера довлар нисделлера вай. Делан пурбанца вай севцанчера дӀадуьйлур ду вай. Кхузахьа, оха дийцар чохьа, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къам эцна, шеца ХӀарун эцна, уьш ФирӀавнех кӀелхьара баьхна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццу масийтта шерашкахь ФирӀавно Ӏазап деш, сийсаз беш, ницкъ беш уьш цу хьоле баьхначу хенахь, дуккха аяташ цо гайтинчул тӀаьхьа, АллахӀ хилар, ша Дала ваийтина Делан элча ша хилар, и къобал ца деш, тӀаьххьара АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и ФирӀавн шен эскарца хӀордан дӀахьарча вайтинера, хӀордан буха вахийтинера, дегӀан тӀекхоьссина буха дитинера цунна АллахӀа, амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ФирӀавн, цунна тӀаьхьахӀоьттина эскар шадерг хьаькхна дӀадаьккхинера. Цул тӀаьхьа аса ФирӀавнан Ӏазапех, цуьнан сийсазаллех, вайна хаьа, мел дукха шерашкахь, дукха заманашкахьа, аса ФирӀавнан, цуьнан эскарна, цуьнан сийсазаллин бухахь Ӏийна хилла-кх и Мусан къам. Оццул кхин церан дан хӀума а доцуша, шайн чохьа, шайн хӀусамаш чохь, «واتخذوا بيوتكم قبلة», аьлла, шайн хӀусамаш чохьа, шу къиблат шу хӀусамаш ю шуна, шайн хӀусамаш чохь ламаз деш Ӏе аьлла хилла бах цаьрга. Арахь шен дин дийций, шаьш Мусан, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьахӀиттина дуй, и цуьнан дин къобалдеш дуй аьлла, уьш гучудаха уьш баьхьаш а ца хилла. Чохь шайн ламаз деш Ӏаш хилла уьш. Оцу хьоле баьхна хилла уьш. Боьрша нах бойуш, церан зударий бух буьтуш, и зударий шайх шайн лайш беш, цхьа а никахь доцуш, шайн царах зуда а беш, иштта чӀогӀа охьатаьӀна сийсаз дина хилла и къам. Цул тӀаьхьа Мусас, Ӏалайхиссалам, доӀа дина-кх цигахь, ФирӀавнца амин а олуш: «ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا ليضلوا عن سبيلك». Я АллахӀ, Ӏа ФирӀавнан, цунна тӀаьхьахӀиттина болчарна дуккха даьхни а делла Ахь, ницкъ белла Ахь царна, хьан новкъа тӀера нах галбохуш ма бу уьш. «ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم». Я АллахӀ, церан хьакхна даьхни дӀадаха церан. Церан дегнаш тӀе могӀара тоха, «فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم». Цара ийман дуьллур доцуша, лазаме долу Ӏазап гича бен ийман диллур долуш нах бац хьуна уьш, хӀаллакбе аьлла хилла-кх цигахь. Цул тӀаьхьа дуккха хан яьллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла жоп делла. Ибн Журайж бохуш баккхий муфассирша ву-кх, табиӀинша волуш, цо аьлла, жоп доӀа маца делла хаьий шуна Мусан? 40 шо даьллачул тӀаьхьа. Я жоп делла ца хиллера. Оццул сиха вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла, адамо зулам дечу хенахь, цо къинош хьарчочу хенахь, боьхалла яржочу хенахь АллахӀ хан ло. Шен дуьнен чохь тоьхна йолу хан вогӀийти АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа ФирӀавна а, цунна долу эскар шадерг а хьаькхна дӀадаьккхина хилла-кх цо. И дӀа а даьхна, уьш хӀаллакбина, оццул балах кӀелхьарбаьхна, шен къам эцна Муса, Ӏалайхиссалам, дӀавоьдуш хилла-кх. И дӀавоьдучу хенахь, шеца ХӀарун эцна. ХӀарун буха а витина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ волчу шена вахьйу тӀедоьссина долу вахьйу дац, и хьаэца вахана хилла-кх и. Сихвелла. «وعجلت إليك رب لترضى», я АллахӀ, сихвелла, хьо реза ван гӀерташ, хьо реза хилийтар сихвелла веана хьуна ша аьлла. ТӀаккха хьан къам муха ду аьлла хаьттича, уьш суна тӀаьхьа богӀуш бу хьуна аьлла, со сихвелла, сихвелла хьуна тӀаьхьа кхаьчча, хьо суна реза хилийта аьлла, иштта хьавеана хилла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла, вай хьадисара кхин шадерг, уьш оха зийна, оха царна, уьш ширк чу боьжна хьуна, иза хилла, важа а хилла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хаам бина хилла цуьнга. Шен оьгӀаз вахана, холчу хӀоьттина вогӀуш хилла-кх иза. Оццул Дала шен ниӀматаш делла болу, оццул а сийсазаллера кӀелхьарбаьхча, оццул даккхий ниӀматаш делча, цул тӀаьхьа, ФирӀавн дӀаваьллачул тӀаьхьа, царна уьш хьийзош стаг ма вацара. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнца оккхул аяташ шен гинчул тӀаьхьа цара ширк дар, АллахӀца накъост вар холчу хӀоьттина хилла иза. «ولقد قال لهم هارون من قبل», аьлла. Юха уьш Муса дӀавахана волуш, хӀорш вайх ма-дийццара, иза Самири бохучо, кхеран юкъахь хилла иза, цо цаьргара деши хӀума хьа а гулдина, царах цхьа, вай ма-хаъара, тӀаьхьа тӀедогӀур ду, и дийца делахь а, цхьа эса дина хилла, и эса Ӏоьхуш хилла, цхьа эсан Ӏибадат дан буьйлабелла-кх уьш, цхьаберш Ӏибадат деш хилла, цхьаберш ца деш хилла, шина декъе бекъабелла хилла уьш. А ХӀаруна Мусас бухуьйтина ма ву, бухуьйтина. Хьажалахь: «واخلفني في قومي», сан къомега хьожуш хилалахь со хьаваллалц. «وأصلح ولا», царна юкъахь галдаьлларг нисдеш хӀума делахь аьлла, буха а витина дӀавахана ма хилла иза. ТӀаккха цара и ширкаш дан уьш болабелча, АллахӀца накъост ван болабелча, уьш оцу эсан Ӏибадат дан уьш болабелчул тӀаьхьа, «ولقد», аьлла ма аьллера, билгал аьлла ма аьллера, «قال لهم هارون من قبل». Оцу ХӀарунас цаьрга аьллера, Муса хьакхачийна хьалха. «من قبل يا قوم», хӀей сан къам, аьлла. Цаьрца кӀеда хуьлуш, оккхула, цара боккха бохам ма бу цара беанарг. Оццул Дала шен дика динчу, шен ниӀматаш делча, АллахӀца накъост веш хилла-кх уьш, шайн ша долу дина хьаькхна дӀадохуш ду-кх, ширк динчул тӀаьхьа хьан дина хӀума юьш ма яц. «لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Ахь ширк дахь, хьо хьаькхна хьан Ӏамал дӀайоккхур ма ю, хьо хилларг хир ма ву эшам хиллачарах. «لئن أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون». Пайхамарш буьйцучу хенахь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ширк динехьара, церан ширк дича, цара хьалха йина Ӏамалш хьаькхна дӀайогӀур яра цара. ИбрахӀим пайхамар цундела ма хилла бохуш: «واجنبني وبني أن نعبد الأصنام». Я АллахӀ, со, сан доьзал лардехьа тхо цӀушна Ӏибадат дарехь. АллахӀ хьуна накъост варехь, уггар доккха ду иза. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀ ширк дича ша гечдеш вац, ширк доцучун кхидӀа долу къиношна ша гечдеш ву шен луучун, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьан дин шадерг дохуш дерг ду. «أعظم ما أمر الله به التوحيد». Уггар чӀогӀа АллахӀ хьоьга аьлларг а ша цхьаъ вар ду. Шадолу Ӏибадатан коьрта Ӏалашо хӀун ю? Ламаз дар, марха кхабар, хьаж дар, закат дар. Ва шадерг хӀун дан кхоьллина ду? АллахӀан Ӏибадат дар. Ӏибадат бохург ду, АллахӀ цхьаъ вар бохург ду. «وأعظم ما نهى عنه الشرك». Уггар чӀогӀа АллахӀ хьоьга ма де аьлларг ширк ду. Ширк бохург ду: «دعوة غيره معه». Ахьа Делиг кхайкха дезаш волчохь, АллахӀ царна кхечуьнга а кхойкху ахь, кхечуьнга Ӏибадат до ахь. И боху цаьргара делла дерг, церан дин хьаькхна дӀадохуш, уьш дин чу арабохуш долу хӀума дуй гойтуш ву царна. Цундела боху цо: «ولقد قال لهم هارون من قبل», цара къахеташ боху цо ХӀарунца: «يا قوم», хӀей сан къам, ма де и бохург ду цуьнан иза. Со шуна диканиг лууш ву шуна бохург ду. ХӀай я къавми, шу сан къам ма ду, со шух ву, шу соьх ду боху цо цаьрга. «إنما فتنتم به», шу зуьйш ду шуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла окхунца, окху эсица. Аша цунна Ӏибадат до я ца до, АллахӀна цхьаьна Ӏибадат до я ца до, АллахӀца аша накъост до я ца до, зуьйш ма ду шу. «وإن ربكم», бакъ шу Дела мила вуй? «الرحمن», къинхетаме верг ма ву иза. ТӀаьхьа дац шуна хӀинца тоба дина юхадовла, аша хӀинца тоба дахь юхадовлахь, Ар-Рахьману, къинхетаме волчо гечдийр ду шу, тоба къобалдийр ду шу бохуш, АллахӀ цӀе къинхетаме волу цӀе яьккхина хилла боху цо. «فاتبعوني», суна тӀаьхьахӀиттийша, ас бохург дайша, «وأطيعوا أمري», ас бохург дайша, ма дайша ширк, ма вайша накъост АллахӀца, ма довлийша дин чуьра ара. АллахӀ лайш хилийша боху цо цаьрга. Цара жоп делла хилира: «قالوا لن نبرح عليه عاكفين». ХӀан-хӀа, тхо царна Ӏибадат дечара, эсарна Ӏибадат дечара, тхо дӀадевр долуш ма дац. «حتى يرجع إلينا موسى». Муса хьаваллалца Ӏибадат дийр ду оха. Цо хьа а веана, цо цунна мегаш ду, мегаш дац, цо йист яьккхалца, оха Ӏибадат дечара тхо совцар дац. Иштта ду адам. Ӏеса хӀуманна мегаш доцуш долу хӀума дуй, цу тӀе сиха товр яц. Хьайн дегӀана луъург дича ма ваьлла. «وما أبرئ نفسي», сайн дегӀ цӀандеш ма вац ша. Юсуфс: «إن نفسي لأمارة بالسوء», сан дегӀ вониг хьоьхуш ма ду. ДегӀний вай догӀмаш вониг хьоьхуш ду шуна. Вай догӀмашна вай жоп лой, АллахӀа хӀиттина долу дозанашна тӀех дуьйлуш, вай чӀогӀа йоӀарш гӀуьттур ду шуна. Дуьненахь а, эхартахь а. Вай сийсаз хир ду шуна дуьненахь а, эхартахь а. Цундела шен дегӀан лаам юха битинарг вац и ву декъала хиларг. «وأما من خاف مقام ربه». Амма ша кхоьруш хилларг АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ву-кх ша, жоп дала дезаш ву-кх сан ас мел дина долчунна. «ونهى النفس عن الهوى», шен дегӀ, шен дегӀан дезачунах юха ийзинарг. «فإن الجنة هي المأوى». Цунна воьрза меттиг ялсамани хир ю боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Амма хьан дегӀ бохург дан деш дӀавахча, хьо цу жожагӀате чу кхосса дӀавуьгу хьо цо. «حتى يرجع». قال, тӀаккха хьавеана Муса, оьгӀазвахана, хьераваьлла, дукха чӀогӀа холчу хӀоьттина, оццал Дала шен ниӀматаш делча, оццал оцу сийсаз масийтта шерашкахь, заманашкахь оцу ФирӀавнца охьатаӀийна болу и нах цара кӀелхьарбаьхна, оккхул дакъа ай АллахӀ ша хилар, аяташ, билгалонаш гайтинчул тӀаьхьа, цара и хӀума дина, и уггар доккха долу къа цаьргара даьлла. Дин чуьра аравоккхуш долу къа цаьргара даьлла холчу хӀоьттина хилла иза. «فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا». Хьа ма веара Муса шен къам оьгӀазвахана волу, хьераваьлла. Оцу хьолах вай кхета деза, оцу хьолан чу довла деза вай. Вукху аяташкахь. Шен хол дукха чӀогӀа шен хьераваьлла, шен оьгӀазвахана. «قال يا هارون», шен вешига боху цо. Шен нанас ден винарг ву иза. «ما منعك إذ رأيتهم ضلوا». Вай хӀун дара, уьш хьайна тилабелла гуш хилча, оцу юха хӀунда ца туьйхира ахь уьш? Совца хӀунда ца бира ахь уьш? Совца ахь ца бар хӀун бахьана дара, боху цо. Хьан сацвинера ахь уьш уьш совца бечара? Уьш юха тохарчух хьо сацийнарг хӀун дара? ХӀунда дайтина ахь цаьрга ширк, хьо юхахь а волуш? «أفعصيت أمري؟» Боху цо: «ألا تتبعني». Хьо суна уьш бита-бита, ведда суна тӀаьхьа хӀунда ца веана, со хьалха дӀаваха гена ма вацара со, генаваьлла ма вацара со. Хьо ведда тӀаьхьа хӀунда ца веанера, уьш, кхаьрга ширкаш дойтуш, АллахӀца накъост войтуш, дин чуьра уьш арабовлуьйтуш, хьо хӀун деш вара, боху цо. «أفعصيت أمري؟» Хьо, ас боху, ас хьайга де аьлларг, дечун Ӏеса ву, ас де аьлларг деш вац хьо. Ас бохучун тӀе сан амр тӀера ваьлла хьо, суна Ӏеса хилла хьо. Ас хьоьга ца аьллера: «واخلفني في قومي», сан къамиг хьоьжуш хьелахь, ас хьо кхарна тӀехӀоттийна ву, со хьаваллалц ма аьллера хьоьга. «وأصلح», нисделахь галдаьлларг ца, «ولا تتبع سبيل المفسدين» ца аьллера, галбевлла болчеран некъ ма лацалахь ахь, ахь динарг дан хӀун ду боху цо, цунна бехк боккхуш ву цунна. «قال يا ابن أم», жоп делира боху ХӀарунца. Ай, ай нанас винарг боху цо. Ай сан ваша, ай нанас винарг. Цунна да а, нана а цхьатера хилла хьуна цо шена, делахь а кхузахь цо аьлларг нана хьахийна боху цо. Нана къинхетаме хуьлу дела. «يا ابن أم», хӀай сан нанас винарг, боху цо. Цо нана хӀунда хьахийна боху? Нана шен доьзалца къинхетаме ма хуьлий? ТӀаккха ахь хӀара, ахь деш тхан суна тӀе хьоьхуш болу мохь, ахь сан ийзош йолу маж, ахь ийзош йолу меш, хӀинца цо динарг дуьйцур ду вай. Вай ши нана цхьаъ ю, цхьана ненан кийрахь Ӏелла ву вай шиъ. Суна новкъа дерг цунна новкъа догӀур ду хьуна, аьлла цунна юхавоккхуш ву цо и. ЧӀогӀа хьераваьлла ма хилла, Мусага инзар ницкъ ма хилла. Мусас буй тоьхна стаг вий ма вина. «يا ابن أم», хӀай нанас винарг. «لا تأخذ بلحيتي». Сан маж ма ийзехьа боху. «ولا برأسي», сан кортам ма ийзабехьа тӀе. Цу мажий, кортий хьалха тӀеозийна хилла боху цо иза. Кхузахь Ӏеламнаха хӀара ду далил олу, пайхамар шен массо а хенахь маж хилла боху. Цунна лаца маж ца хиллехьара, маж тӀе цунна озалуш хьалацалур ма вацара иза. «لا تأخذ بلحيتي», сан маж тӀе ма ийзавехьа боху цо. Вукху аяташкахь муха аьлла, пайхамарш бийцинчу хенахь, дуккха пайхамарш бу, وداود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون аьлла, уьш пайхамарш бийца бен тӀаьхьа, пайхамарш бийцинчу хенахь, и шаберш а, тӀаьхьа баьхкина бу, кхара тӀаьхьа баьхкина бу уьш. Муса тӀаьхьа баьхкина бу уьш. И пайхамарш хьахийнчу хенахь, Дауди, Сулаймани, шаберш а кху тӀаьхьа баьхкина ма бай. ذلك هدى الله فبهداه مقتده аьлла пайхамар. Уьш хилларг, уьш Делан некъа тӀехь хилла хьуна уьш. Хьо а хилахь церан некъа тӀехь. Уьш шаберш а мажош йолуш хилла аьлла, Ӏеламнаха далил далла кху тӀера, Мухьаммад Амин Шанкъитис аьлла иза. Цунна маж хилла, яцахьара маж тӀе узур вацара. Цунна боху: لا تأخذ بلحيتي, ма иза ша маж тӀера, ولا برأسي, я корта меш тӀера ма иза ша. Ша хӀунда, ша уьш сов цунна ца бина. Ша-м аьлла цаьрга, делахь а: إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. Со кхийрара, ахь соьга эр ма дара, ахь бехк боккхур ма бара. Ахьа аса Якъуб бераш, Исраил Якъуб ву. Юсуфи да ву-кх иза. Якъуб доьзал ахь юкъа баьккхи аьлла. Ша царна юкъа ваьллахьара, ша-м хьехар динера цара, юха долу ма де Ӏибадат, АллахӀ ша зуьйш ду аьлла, нуьцкъаш ша царна дуьхьал ваьллахьара, уьш шина декъа бекъабелла, шега цхьаьнгге хӀума далур ма дацара, цхьацца берш ийман диллинарш шеца хир бара, ширк динарш дехьа бовр бара, тӀаккха тхо вовшах чучча бара, барт бохур бара аьлла. И бусалбанех барт хилар коьрта дуй а хууш хилла цунна. Барт хила безар, бусалба важар лардар чӀогӀа дуй хууш хилла цунна. Цундела и хьал даьккхина хилла бах цо. ولم ترقب قولي. Ас хьайга де бохург ца дина, эр ма дара ахь шега, ахь шега бехк боккхур ма бара. Хьовш хилалахь, وأصلح, цаьрга юкъа галдаьллиг, واخلفني في قومي, сан къоман тӀехӀоьттина хилалахь, со хьавалалахь, цаьрга хьовш хилалахь. Уьш царна юкъе барт белахь, галдаьллиг нисделахь. Галбевллачарна тӀехь ма хӀотталахь, боху ахь шега аьлларг, ахь и лар ца дина аьлла. Ас бохург ахь ца дина аьлла, ас бохург ахь тергал ца дина аьлла, ахь шега бехк баьккхина кхерира ша бах. Делахь а Муса, Ӏалайхиссалам, цунна кхетам чӀогӀа хилла, Мусан хууш хилла, дуьххьара АллахӀ цхьаъ вар ду. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш кхидӀа дерш бусалбанех барт хилари, церан вежарал хилари кхидерш. Амма иймани, ширк, куфрани оцу юкъахь барт ца хуьлу оцу меттехь. АллахӀ цхьаъ вар хьал дуй, цундела хьо ведда суна тӀаьхьавала везаш вара бах цо. ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني. Хьайна уьш тилбелла гича, сиха суна тӀаьхьа веана, со гена ма ца ваьллера, со хьакхайкха везаш ма хиллера ахь. Уьш дин чу ара ца бовлича. Барт иза тӀаьхьа тӀедогӀуш ду, уггар дуьххьара АллахӀана цхьаьний лай хила везаш ву хьо. Цунна Ӏибадат де везаш ву хьо. Цунах кхера везаш ву хьо. Цунна цхьаьний охьатаьӀна хила везаш ву хьо. Цунга цхьаьнга хьаставелла хила везаш ву хьо. Цуьнгара диканиг сатесна хила везаш ву хьо. Цунга вонах кхоьруш хила везаш ву хьо. И ду ша дерг АллахӀ цхьаъ вар боху, и ду. قال فما خطبك يا سامري. Цул тӀаьхьа Муса дийца волавелла, Самири хьакхайкхина, хӀун ду ахь динарг аьлла. Аьлла, иза тӀедогӀуш дарсехь дуьйцур ду вай. Цара цо ша и эс муха, мичара даьлла шена, бахьана хӀун дара, шадерг тӀедогӀуш долу аятехьа дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Тахана укх тӀехь тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. Хаттаршна жоьпаш лур ду вай Делан пурбанца. Хан яьлла, тӀаккха хаттаршна жоьпаш делла дӀадерзор ду вай. Тахана хьевелла со, цхьацца гӀуллакхаш хьалха а дойла. Тох. Хаттар деша дешан жоп лучун. Хаттар, шайн хаттар дерг дуй, дайша луш ду шуна, иншааллахӀ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьалха хаттарш дина, суна гур дац, шуна керла дора уьш. Мекх шадерг дӀадаккхар бидӀат ду олуш хезнера суна. Меккхе хьокъехь деана ду, أحفوا الشوارب جز الشوارب аьлла деана ду. Мекх дӀадаккха аьлла дер ду цхьацца риваяташкахь. Хьадисаш ду бохурш деана цхьацца риваяташкахь. Ду хӀара خالفوا المشركين бах, мушрик наха хьакъаьсташ хилалаш. وفروا اللحى، أعفوا اللحى, мажош гулъе, мажош охьахеца, тӀе куьйгаш ма детта. وأعفوا الشوارب аьлла ду. أحفوا الشوارب аьлла деана ду. Иза أحفوا аьлча дӀадаккха боху маьӀна долу цунах. ДӀадаккха бохург муха доккхуш ду, тӀе вукху риваято хьадоста аьлла Ӏилманах. جز الشوارب аьлла, ларг шайн мергаш, шайн мекхаш ларг аьлла. Боху берг ду хӀун ду? Вай бусалба динехь дан дезарг хӀун ду? Мажош Ӏаддита боху, мажош тӀе куьг даккха йиш йолуш дац, гулъе, Ӏаддита, тӀе куьйгаш ма Ӏитта аьлла деана ду. Мекхаш дӀадаха аьлла ду, муха даха де аьлла, ларг аьлла деана ду. Ларгар. Машинкица ахь мекх дӀадаьккхича, иза ларгар юкъе догӀуш ду. Амма станокица хьаькхна дӀадаккхар иза дика дац, дика лоруш дац. Станок хьакха иштта деана дац. Ларгар ду деана. Иза мекхий мажа хьукм хӀун ду аьлча, мажа лелар хьукм хӀун ду аьлча, мажа лелар ваджиб ду аьлла массара Ӏеламнаха. Ваджиб. Ваджиб хилар тӀехь Ӏеламнехан къовсам бан бац мажа. Амма мел бу цуьнан барам аьлла. Мел бу цуьнан барам аьлла. Цхьаццаболу Ӏеламнах куьйгаш детташ дац аьлла, иштта мазхаб ду. Ша ма-ярра охьахеца еза аьлла. Аса хьадисан тӀе а тойжина. وأعفوا اللحى, гулъе, охьагӀитта, إعفاء اللحى, охьагӀитта бохург ду. Делахь а, и Ӏабдулла ибн Ӏумар вуй цуьнгара, رضي الله عنه وعن أبيه. Цуьнгара деана хьадис ду, оха мажош хьаж дечу хенахь бен, хьаж деш, Ӏумрат дечу хенахь, буйнал хьа а лоций, сов ерг дӀайоккхура аьлла. Буйнал хьа а лоций, сов яларг дӀайоккхура аьлла. Цундела цул буйнал сов ерг дӀаяккха мега аьлча, цуьнга дуккха Ӏеламнехан мазхаб ду иза. Йоккхуш ю, яьккхича хӀума дац. Амма буйнал сов ерг яккха мега, ца мега аьлча, Ӏеламнехан дукхах болу Ӏеламнах магадеш дац, буйнал сов ерг дӀаяккха. Делахь а имам Маликера, имам Ахьмадера деанарг хӀун ду, ما تطاير وقبح олу цара, иштта раз дӀа а яхана цхьа ирча хегий, иза дӀаяккха мегаш ду боху цара. Буйнал сов елахь а, иштта дӀаяханарг иза, хӀунда аьлча мажа زينة الرجال, боьршнехан хазалла ю иза. Боьршнах хаза бо цо, Ӏайшас ма-аллара, رضي الله عنها, дуй бууш хилла боху цо, والذي زين الرجال باللحى. Ша дуй ма бу, боьршнах мажошца хаза бина волчу АллахӀца аьлла дуй бууш хилла боху цо. Цундела цхьа раз яларг дӀаяханарг дӀаяккхара хӀума дац. Кхин мажа юкъе хӀун догӀуш ду аьлча, Ӏеламнаха хӀун олу, мажа من حدر من اللحيين олу цара. Шина махчахула тӀехула охьаеанарг ю боху цара, إلى الذقن. ТӀаккха тӀе аьлча хуьлу, юьхь тӀехь ерг а мажа лоруш яц цара, лаг кӀелахь ерг а мажа лоруш яц цара. Иза дӀаяьккхича цунна цхьаьна билбехк бац. Цунна цхьаьна билбехк бац. Амма буйнал сов ерг дӀаяхар дарий, иза дика дац. Иштта цхьаццаболу Ӏеламнаха аьлла, и цуьнан барам, иштта тӀехьаьжча, юьхь тӀехьаьжча мажа ю аьлла хилчахьана, мега ду аьлла делахь а, чӀогӀа дерг дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ша ма ярра тешаш ю иза, буйнал сов ерг дӀайоккхуш яц. والله تعالى أعلم وأحكم. Тахаджуд ламаз дар, и муха ду цуьнан дозалла? АллахӀ Ӏазза ва Джалла тахаджуд бохург ду, хьо буьйсанна дӀа а вижина, буьйсанна дӀавижинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа сама а ваьлла, ахь деш йолу суннат Ӏамал ю, цунах тахаджуд олу. Делахь а уггар дика дерг дӀа а вижий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхе дӀавуьжуш хилла, тӀаккха буьйса кхаа декъе яккхича, кхозлагӀа дакъа дуй, цига хьала а гӀоттий, шен Ӏибадат деш хилла цо иза. Иза пайхамар суннатехь дерг ду, дика дерг ду, деза дерг ду. ТӀаккха буьйса Ӏуьйранна хьо самавалар вац аьлла хетахь, дӀавижа дан мегаш ду аьлла, Ӏумарс иштта а деш хилла. ДӀавижа шен ламаз ду, дӀавуьжуш хилла, самавалахь кхин а тӀедеш хилла, цо сама ца валахь, буьйсанна динарг долуш ду цунна аьлла. Иза юкъа догӀу. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, пхьуьйра ламаз хан хилли цу юкъахь муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду иза. Дика дерг ма аллара, кхаа буьйса, кхаа декъе буьйса яккхича, кхозлагӀчу декъа чохь и деш долу суннат ламаз ду иза. Мел ду аьлча, цунна барам бакъ бац цунна. Шиш, صلاة الليل مثنى مثنى аьлла пайхамарс. Буьйсанна деш долу ламаз шиш, шиш аьлла. Шиш, шиш ракаӀат массо а салам луш, иштта дан йиш ю, диъ ракаӀат а деш, цхьана салам, цхьа а таг доьшуш, салам дала йиш ю. Диъ ракаӀат деш, саламаш, диъ ракаӀат деш, салам луш. Ши ракаӀат дича, таг до, юха цул тӀаьхьа ламаз дӀа ца даьлча, хьалакхетта кхин ши ракаӀат до, юха таг до, тӀаккха дӀа а луш, иштта дан йиш ю хьан. Диъ ракаӀат, диъ ракаӀат, ракаӀат. Валлахь, дика дерг, дукха дерг пайхамарс лелийна хилларг, Ӏайшас ма-аллара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, мархи баттахь, мархи бутт боцучу хенахь 11 ракаӀат сов ца волура аьлла. Иза Ӏилманхой дукхах долчу хьолехь боху ду аьлла боху. Дукхах болчу. Кхечара, кхиболу сахьабаша деана ду, пайхамара кхин шортта дора аьлла деана цигахь, дан йиш ю аьлла деана цигахь. Дозалла аьлча, АллахӀа Къуръан чохь бийцина бу-кх уьш: «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Шен дукха безаш болу лайш, Делах кхоьруш болу лайш буьйцучу хенахь, буьйсанна цхьа кӀезиг бен наб ца йора цара. «وبالأسحار هم يستغفرون», сатосучу хенахь, Ӏуьйранна ламаз хилале хьалха, сухьур хенахь, мархалоцучул хан ю вай, оцу хенахь шен Деле къиношна гечдар доьхуш берш аьлла. АллахӀа ма боху, Ӏазза ва Джалла, буьйсанна, оцу кхаьъна тӀаьххьара кхозлагӀчу дакъа ду буьйса, оцу хенахь АллахӀ ша хӀокху дуьненан стигала тӀе вуссу. Мила вара доьхуш, ша лур дара цунна жоп. Мила вара гечдар доьхуш, гечдийр дара ша цунна. Мила вара нисвала лууш, нисвийр вара ша бохуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хилча, оцу метте ахь дина доӀана хьуна жоп луш ду-кх цо. Оцу метте хьайн ялсамане егӀахь, хьо жоьжахатех ларвар дегӀахь, хьо, хьайн дай, нана, церан дайша, нанойша, хьайн доьзал, хьо. Оцу метте ахь ийман дегӀахь. «ربنا», аьлла, хӀай сан Дела, аьлла. «حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا». Я АллахӀ, ийман дац дезадалийтахьа тхуна, тхан дегнаш чохь хазадехьа и. «وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان». Къуръан чохь деана долу доӀа ду-кх и. Керстаналлий, Ӏесаллий, боьхаллий тхан дегнашна къахьехьа, дегазехьа аьлла, хьан доӀа динчул тӀаьхьа. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан даг чохь ийман хьадиллинчул тӀаьхьа, ийман хьалатитинчул тӀаьхьа. Оцу метте ахь къиношна гечдар де аьлча, АллахӀа хьуна жоп лахь. Ахь хьайн ялсамане егӀахь, цо хьуна жоп лахь. Хьол ирс долуш стаг ма вац хьо дуьненахь, эхартахь, кхин хӀун оьшу хьуна? Кхин хӀун дозалла оьшу хьуна? Лекха волчу АллахӀа лойла вайна и ламаз дар, и тахӀажжуд буьйсанаш денъяр. Дика нах массо а хенахь хилла и ламазаш деш. ХӀунда деш ду, хӀунда деш ду Ӏибадат? Кху дуьнен чу цхьа а кхидолу хӀуманна мах болуш ма дац. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Даьхни, доьзал, дуьнен чу, дуьненан хазалла ша цхьа хазалла ю. ДӀа иза заман чохь хьуна пайда лой, хьуна там а хуьлий, дӀадолуш хӀума дуьйш, дӀадолу хӀума дуьйш дуьйш. ДӀадолуш хӀуманаш ду-кх уьш, «والباقيات الصالحات». Амма бухун дуьйцург дерг, дика Ӏамалш бен яц, къойли хьо, дай де, хьай де, ахча даккха гӀерч, дуьненан хӀума даккха гӀерч, ша дика ван гӀерч, кху дуьнен чохь цхьа ирсе хила гӀерч, эцу ирс лоьхуш лелаш ду-кх вай. И тоххала эцу цхьа хьан дахар дӀахеда-кх. Хьо дуьнен тӀехваьлла а волуш, ведда воьдуш а волуш. И ма дац коьртаниг. Ламаз сиха дан а дина, хьо мича ван воллу хьо и ламаз тӀера ваьлла? Азкараш ца деш, хьалаэккхаш, дӀайоккхуш, болх бан гӀерташ, рицкъ даккха, и рицкъ хьуна хьалур долуш ду хьуна Дала Ӏазза ва Джалла хьуна яздина долу рицкъ. Хьайн ненан кийрахь волчу хенахь биъ бутт, ма биъ бутт кхочучу хенахь чу яздина ду хьуна и. Хьуна чу са кхуллучу хенахь. Хьан рицкъ эцу меттехь яздинчул сов даьккхина, хьан рицкъ а дуур дац хьо маьчо тӀехь и дар. Цундела ламаз тӀехь барт довлий вай дӀажима, собаре хилий вай, соцамгахь хилий вай. «أرحنا بها يا بلال», олуш хилла боху цо. ДӀадехкахьа къамат дан, я Билал. Оцу ламазца паргӀат дагӀахьа вай, олуш хилла боху цо. Ламаз дӀахӀоьттинчу хенахь синош паргӀат долуш хилла цо. АллахӀе хьасталуш ма ву. «Аллаху акбар», аьлла, ламаз дӀадехкахьа. Я АллахӀ, массо а хӀуманал воккха, сийлахь ву хьо. Мел даккхий хӀуманаш ду АллахӀа кхоьллина Ӏазза ва Джалла дуьнен чохь дуй? И мел долу хӀуманел массо а тӀехула ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Массо а воккха ву-кх, сийлахь ву-кх, веза ву-кх иза. И коьрта чохь дагалаца деза ахь. ТӀаккха хаьа хьуна, ша дика кӀезиг ду, массо а хӀуманна Ӏамал деш. Алхьамдулиллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. АллахӀ цӀарца, АллахӀ Делан цӀарца дӀадоладо аса хӀара. Мила ву иза? Ар-Рахман, оцу дуьнен чохь бусалба нах, керста нах къинхетам беш верг ву-кх и. Оццул шайна Ӏеса болуш, оццул боьха лелаш, ширкаш деш, оцу керста нах деш, зина, лачкъош, къаьркъа, ша дика деш болуш, цара къахьегча болх бечу царна рицкъ ло-кх цо, даа а, мала а ло-кх цо, царна тоьхна Ӏожалла яц. Йоккхуьйту-кх цо дуьнен чу, йоккхуьйту цо. Оццул нахаца цу зенаш деш болу, нах бойуш, нах охьатаӀийна сийсаз беш болу тиранаш хан ло-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оццул къинхетам ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дуьненахь бусалба нах, керста нах къинхетам беш ву. Ар-Рахьим, и ву иза, эхартахьа бусалба нахах бен къинхетам бийр боцург ву иза. Алхьамдулиллах. Ша болу хастам АллахӀан бу-кх, лиллахи, АллахӀан цхьаьна. Мила ву и? Роббил Ӏаламин. Ӏаламаш кхоьллина даккхий онда хӀума, микромир, макромир, ша дика кхоьллинарг ву-кх иза. Хи чохь хьажа мел дукха хӀума ду. Стигалахь мел дукха хӀума ду. И цхьа дуьненан стигал бен яц цунна шадерг. Цул тӀехула кхин ворхӀ ма ю уьш. Оцу ворхӀ стигал тӀехула АллахӀ курси ду, цуьнан Ӏаршна хьалха меттиг. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏарш ду, оцу Ӏарш тӀехула АллахӀ ву хьалаайвелла. Шадерг кхоьллина кхобуш волу Роббил Ӏаламин, Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина уьш кхобуш верг. Малики явмиддин. Къематден Эла. Къематден Эла хӀунда аьлла? Эла дуьнен чохь вац, хӀинца а вац, ву. Делахь АллахӀ Элал къематдийнахь тешачунна а гур ду, ца тешачунна а гур ду. Гучудер ду-кх массарна, массарна гучудер ду-кх. Маротибул Ӏилм олу-кх, Ӏилман даржанаш ма дай. Ӏилмул якъин, билггал долу Ӏилм дац. Хьакъул якъин, Ӏайнул якъин. Тхуна хьалха хьан гур ду-кх АллахӀ Элал, и жожагӀате чу кхосса, и дӀавига, хьалаваккха, стигал са ма даьллахьа, Ӏилийюн дӀахьо цунна са, важа сиджине дӀахьо, и де, важа де бохуш, АллахӀ Элал оцу меттехь массарна гуш ма ду. Оцу меттехь явмуддин, АллахӀ хьесап до де ду иза. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Оццул Элал долуш волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оццул даккхий хӀумнаш кхоьллина волу. ТӀаккха хьуна бен Ӏибадат ца до оха, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу оха. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Хьуна бен хуьлийла дац Ӏибадат. Оццул сийлахь веза волу хьо. Хьоьгара бен гӀо хуьлийла дац, хьо гӀо далуш верг. Кхече гӀо дац иза. Ахь шайга дайтинарг бен дац Ӏамо деш дерг. Ихдинас сиратал мустакъим. ТӀаккха, я АллахӀ, нисде тхо, нисса болу ялсамани чу боьдуш бу, хьо чу дӀабохуш болу некъ бац, цу тӀе дагӀахь тхо. Хьан дика дина болу пайхамарш, эвлаяаш, Делан гергара нах, Делан новкъахь гӀазот тхо дӀакхелхина берш, уьш бац хьан нисдина болу некъ. Оцу некъ тӀе дагӀахь тхо бахьа. Сиратал лазина анъамта Ӏалайхим, ахь шайн ниӀматаш делла болу нах бац, дика нах бац, декъала хилла нах бац. ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим, хьо оьгӀазвахана волу нах бац, жуьгтий царах тера берш, нийсо йовза а йовзина, нийсо йовзинчул тӀаьхьа нийсонца Ӏамал ца еш, харцо тола а еш, бакъо къайлахь ваьш лелаш болу нах бац, царах тера ма хилийталахь, церан новкъа тӀе ма дахалахь тхо. Балахь жуьгтий, жуьгтех тера болу нах балахь. Валаддаллин, тилабелларш бац, жӀар дина тӀехь берш, царах тера берш, нийсонна тӀе а ца кхиъна. Там философи кегош берш, цхьа хӀун дина, кху ду а ца хууш, цхьа керста нехан, цхьа хӀуманаш кегош берш, шаьш цхьа доьшуш, цхьа Ӏамадо бохуш. Нийсонна тӀе а ца нисбелла болу нах, мел чӀогӀа тиларчохь бу уьш. Церан новкъа тӀе ма нисде тхо, я АллахӀ. И маьӀнаш коьрта чохь хила дезаш ду. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. АллахӀ Ӏалашдойла шадерш. Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум салам. Кхузийтина алар. Кхузийтина алар. Кхуза хуьлий ца хуьлий аьлча, кхузийтина алар цуьнан ши агӀо ю. Хаттар ду кхуза зуда йитина алар. Цунах лаьцна дийцина шайга боху. Кхуза йитина хуьлуш ю и боху ду цуьнан иза. Кхуза йитина алара цуьнан ши агӀо ю. Дуьххьалера агӀо, ас йитина кхуза, олу-кх цхьана дашца кхуза. ШолгӀа агӀо, ас йитина кхо, ас йитина кхо, ас йитина кхо алари, ши агӀо ю. И ши иштта агӀор аьлча, виъ имамо иза кхуза лоруш ду боху цара иза. Делахь цхьацца болу Ӏеламнаха, Ибн Таймия, Ибн Къаййим цара, цхьана мажлисехь аьллехь цара иза цӀа бен лорур дац олу цара. ЦӀа бен лорур дац олу цара. И шолгӀа верг варий, ас хьо йитина, ас хьо йитина, ас хьо йитина, цуьнга хотту боху цара. Хьо хӀун ала гӀерташ, хьо кхуза йита лууш варий хьо? Аьлча, цо кхуза лууш аьлла дара ша алахь, кхуза хуьлу иза, амма ша кхуза йита ала гӀерташ вацара, ша тӀечӀагӀдеш аьлла дарий, мин баби таъкид, тӀечӀагӀдеш аьлла дара ша иза. Аьлла, тӀаккха цунна и цхьаъ бен ца хуьлу. Амма кхуза аьлча, кхуза хуьлу цунна. Иза дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг ду, цуьнца ловза мегар дац, саласун, джиддухунна джидд, ва хазлухунна джидд, кхо хӀума дуй, цигахь бегаш аьлларг, баккъал аьлларг, иза баккъал лоруш ду хьуна аьлла. Ал-Ӏиткъу ва ат-талакъу, ат-талакъу ва ан-никахь вал Ӏиткъ. Зуда яхийтари, зуда йитари, лайпанах ваккхари. Ас зуда яхийта-кх хьоьга аьлча. Ас ялийта-кх аьлча, хьан йоӀ елахь, хьан йиша елахь, цунна бухахь дола йолуш ю-кх иза. Иштта, йитина аьлча зуда, бегашна аьллера, ловш вари, бегаш беш, эцу меттехь бегаш аьлларг, баккъал аьлларг, баккъал ду аьлла пайхамар. Иштта лай валахь, марша ву-кх хьо аьлла-кх. Хьан багара а даларца маьрша волуш ву-кх. Цул тӀаьхьа хьан валу, хӀан-хӀа, со юхаваьлла, аса дош юкъа яц, аса кхаа маттахь дош юкъа вуьйцуш дан а дац. Цундела, суна айса хӀун дуьйцу ца хаьара, со оьгӀазвахана волуш вара. ОьгӀазвахана вара бохург ду хаьий шуна? ОьгӀазвахана кхаа декъе дуьйцу цигахь. Хьо чӀогӀа оьгӀаз вахана, хьераваьлла, Ӏа хӀун дийцина а ца хууш, оцу чуьра массо а дӀасаетташ, хьаетташ, цхьаетташ, зудчун чу тан летташ долуш, эцу меттехь ахь хӀун дийцина дага а ца догӀуш хьо хиллехьа, эцу меттехь Ӏилманаха иза юьтаре лорур дац аьлла, иштта цхьацца нах хуьлу, иштта чӀогӀа оьгӀаз бохуш хуьлу баха. Цхьацца верг оьгӀаз вахана ву, и дац, цунна шадерг дагадогӀу. Шадерг дагадогӀу цунна. Иза йитина лоруш ю хӀара. Дуьххьарлерниг йитина лоруш яц. Дукхахболчарниг йитина лоруш яц аьлла, хӀара йитина лоруш ю. Юккъе барам бу-кх иза. ОьгӀаз вахана ву ахь, окху хьолехь мича хьолан герга ву хьаьжжина. Аьлла, цхьаболчара цунна юьтий, ца юьтий аьлча, дукхахболчара юккъе долу хьал дац, цигахь йитина лоруш ю баха цара иза. Дукхахболу Ӏилманаха йитина лоруш ю боху. Цхьаболчара вукхунна тӀе дуьгу иза. ОьгӀаз ваханчун юьтий, ца юьтий. Доцца аьлча, муха делахь а, хьоьга АллахӀ Ӏехалур вац. Ахь нахана молла а Ӏехалур ву ахь, дешна стаг а Ӏехалур ву ахь, со иштта дага ца догӀур, важа ца догӀур делахь, хьуна а АллахӀна юкъахь дерг хьуна ма хаьа. Цундела оцу меттигашкахь бегаш бан мегар дац. Зуда йитчу хенахь йита муха еза? Зуда йитиний ахь? Зуда цунах хан ю-кх ламаз дан йиш йоцучул хан. И цунна тӀе а кхачийтина. И дӀа а ялийтина. Цул тӀаьхьа цӀанлой иза, цӀан ма еллехь. Хьо цунах кхетта а воцуш, эцу меттехь юьтахь, суннатехь йитар ду иза. ЦӀан а ялийтина, цӀанъеллачул тӀаьхьа цунах кхетта а вац хьо, марзо эцна а вац хьо, цул тӀаьхьа хьо юьтучул тӀаьхьа юьтур ю ахь иза. Йитинчул тӀаьхьа кхин кхуза и цӀанъяллалц хьо чохь юьту ахь иза, кхаба, кхобу ахь иза, шадерг до ахь, амма герга ца воьду ахь. Цул тӀаьхьа кхо бутт хан дӀа ма яьлла, Ӏиддат дӀа ма даьлла, шен цӀа юьту. Иштта ду суннатехь йитар. Иштта йича единогласно йитина лоруш ю. Амма бидӀат зуда йитар дарий? Ахьа цунна ламаз дан йиш йоцучул хенахь йитахь ахь иза, я оцу цӀана а елла, цул тӀаьхьа юкъаметтиг йинчул тӀаьхьа йитахь ахь иза, я Ӏиддат долчу хенахь йитахь, Ӏиддат лардеш йолчу тӀолу кхин цхьаъ йитахь. И кхоъ бидӀат олу Ӏеламнаха. Цигахь южий ца южий аьлла Ӏеламнехан къовсам бу, виъ имамо южу аьлла цигахь тӀалакъ. Йитина хуьлуш ю аьлла, цундела бегаш бан мегар дац цигахь. Цхьаболу Ӏеламнаха малики мазхӀабехь барш, кхиберш, цхьаболчара цигахь южур яц аьлла, суннатехь бен ца южу аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу, Ибн Таймийас толадеш дерг и ду, Ибн Къаййимас оха заман чохь кхузахь, Ибн Баз, Ибн Усаймин цара чӀагӀдеш дерг иза ду. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, бегаш бан мегар дац цу тӀехь. ЙоӀ йитина кхаа баттахь, цӀахь Ӏийна цӀа гӀо аьлла. ЦӀахь болчарна оьшуш йоцуш Ӏийна хилча, йоӀ йитина хуьлу я ца хуьлу? ЙоӀ йитина кхаа баттахь, цӀахь Ӏийна цӀа гӀо аьлла. ЦӀа гӀо аьлла, хьажа веза цо, цӀа гӀо аьлча, хӀун алуш волуш аьлла цо. Йитина аьлла цо, йитина аьлла дош аьлла, йитина хир ю иза. Хаттар дика кхеташ дац. Зуда хьакъ Зуда шен цӀийнан де хьакъ кхочушдеш яцахь, хӀун дан деза? Хьакъ кхочушдеш дацахь, цунна хӀун дан деза? Къуръан чохь дийцина ду-кх. Дуьххьара хьехар до ахь, хьехар до ахь цунна. Хьажал, иштта мегаш дац хьуна, АллахӀа магийна, АллахӀа хьуна важиб дина тӀедиллина ду, суна муьтӀахь хила. Аьлла хьехар до ахь цунна, فعظوهن аьлла, хьехар де царна аьлла. Хьакъ кхочушдеш бохург, зудчо майрачунна дӀадала дезаш долу хьакъ аьлча, и ду-кх вай кхузахь дуьйцург. Дуьххьара хьехар до ахь цунна. ТӀаккха шечунна тӀера йолуш яц. Хьажал, хьо сатассалц маликаша хьуна неӀалт эр ду хьуна. Хьуна дуьхьал доӀанаш дийр ду хьуна. Боккха сингаттам, бохам хир бу хьуна. Хьуна пайда хир бац хьуна аьлла, хьехар дан деза цунна. ТӀаккха шечунна тӀера йолуш яц, шолгӀа букъ туху ахь цунах. Цунца дӀа ца вуьжу хьо. Кхечу чохь вуьжу, деш чохь вуьжу, кхидерг дохьийла. ТӀаккха кхечу яц, тӀаккха тоха а мега, فاضربوهن. واهجروهن واضربوهن. Букъ туху ахь цунна, букъ тоьхча, шечунна тӀера йолуш яц, цхьа де, ши де, кхо де дӀадела. ТӀаккха тоха йиш ю хьа цунна. Тоха аьлча, муха тоха йиш ю, цхьа чӀогӀа хетта йиш яц. Юьхь тӀе синагаш йолуш, я цӀий доуьйтуш, там, иштта мегар дац. Мел йиш тохар ду-кх цигахь лууш дерг, ضربا غير مبرح. Хадош йоцуш, синех йоккхуш йоцуш аьлла, иштта аьлла маьӀна доккху. Иштта тоха мегар ду аьлла. ТӀаккха ша бу йолуш яц, тӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха цӀа яхийтар ю-кх, кхин хӀун дийр ду ахь цунна? Кхин хӀума дан дац, тӀаккха цӀа яхийта деза. Зуда хӀунда ялош ю? Зуда яло Ӏалашонаш тайп-тайпана ю. Доьзал хилийта а ялайо, АллахӀана Ӏеса ца хилла. Хьайн цӀанал еш ялайо, ийман латтийта хьайн. КхозлагӀа цаьргара хьуна синтем хилийта, لتسكنوا إليها, шуна и зуда баьхкинчу хенахь цаьргара синпаргӀато хир йолуш яла. Зудчун къамел, майрачун къамел цхьаьна дистхилар, кхидерг, царна юкъахь безам, хӀуманаш дан ма дай. ТӀаккха иштта паргӀато хилийта аьлла. Цхьацца болу зударий, хӀинца хӀара санна йолу, ахь юьйцуш йолу зуда хьакъ дӀа ца луш хилла. Иза макъасиду никахь, никахь зуда ялочу хенахь цунна Ӏалашонаш юй, цунна дуьхьал догӀуш долунаш ду уьш. ТӀаккха илла-билла шечунна тӀера йолуш яцахь, дӀа цӀа яхийтар ю-кх, дӀа цӀа яхийта йиш ю-кх паргӀат. ШолгӀа, цхьацца болу зуда майрачун хьакъ-м дӀало цунна, делахь массо а хенахь сингаттам латтабо-кх цо. Сингаттам латтабо. Массо а хӀуманна реза яц, и оьшу цунна, важа оьшу цунна, и оьшу цунна, важа оьшу цунна, и массо а цу ша долу сингаттам ма хье бууш йолу зуда яц, иштта хуьлу. Иза зуда ялор Ӏалашонаш дуьхьал догӀучарах ду. لتسكنوا إليها, шуна, чтобы вы нашли в них покой, оьрсийн маттахь аьлча. Шуна царах синтем хир болуш. Цхьацца болу зуда массо а хенахь цара хье бууш хуьлу, бага етташ хуьлу цхьаццаниг. Реза йоцуш, чохь атмосфера создавать еш, сингаттаме атмосфера создавать еш ю. Иза дӀаяхийта йиш ю. ХӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар шен кӀант волчу ваханчу хенахь, ИсмаӀил волчу ваханчу хенахь, и цӀахь ца кхиъна, талла вахана. И зуда гина цунна. Мичахь ваха хӀусамда, иштта талла вахана, муха ду шу хьал, хьал дика дац кхузахь. Цхьа а пайда бац, царо гӀоле лелаш, и ду, важа ду, даа дац, мала дац, бала бу, сингаттам. Цхьа а дика хӀума хьаха ца дина. Хьайн хӀусамда цӀа веача, иштта воккха стаг веанера ала, цуьнга хьайн неӀ сагӀа хийца бохура ала аьлла бах цо. ТӀаккха важа цӀа веача, иштта воккха стаг веана, иза элира, аса иштта жоп делира, неӀ сагӀа хийца бахара аьлча, тӀаккха кхетта иза лийта бохург ду аьлла. ШолгӀа веанчу хенахь кхин зуда ялийна хилла, муха ду хьал, алхьамдулиллахӀ, дика ду, АллахӀ дика кхобу, оха ца еш Ӏамал хьайн чӀогӀа дика леладо, ша дика, дика ду, алхьамдулиллахӀ бохуш, хастам беш хилла кхин. Хьан хӀусамда цӀа веача, неӀ сагӀа чӀагӀъе бахара АллахӀ, элира бах цо. Цундела иштта цхьацца адам муха хаьа хьуна? Массо а адам бехке хеташ. Ша бехк шена ца буьллуш, массо а адам, накъост валахь, зуда ялахь, ва милла валахь, и самокритика йоцуш долу адам дуьйцу ухал хуьлу иза. Массо а бехк нехан хеташ. И санна долу адам нисдала лууш дац. Цо шен царна чу такхо стаг. Кхечу дац, и санна долу адамах генавала веза. Милла валахь, зуда ялахь, накъост валахь, генавала веза иштта стагах. ХӀинца мегаш долуш долу гӀенаш ду и боху. И дийцчахь ладугӀучо цунна хӀун ала деза боху. Дуьххьара гӀенаш мегаш долуш гӀо гинехь пайхамарс ма дийца аьлла, аьтта туйнаш ду, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла, цо цхьа а зе дийр дац шуна. И цхьаъ дийца волу-кх, дийца оцу сацо веза. Хьенех, и хьадис пайхамарс, иштта гӀенаш пайхамарс ма дийца аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар амран дуьхьал тохуш тхоьга ла ца догӀу аьлла, сацо-кх иза. Илла-билла сацо вац, хьалагӀатта гӀур ву-кх. ЛадугӀуш Ӏийвеш вац-кх. Хьалела шиъ даьлла вайн тӀух чохь 130 адам бу-кх. Со санна цхьа хьал ду-кх вайга иштта. Вай дӀадийша дезаш дара шуна, делахь а, со наб я йиш йоцуш, хӀинца со кхузахь хӀунда Ӏаш ву аша аьлча, аса АллахӀ царна чӀагӀо йина ву со, сан Ӏилма Ӏамош араваьллачу хенахь дуьйна, Делан шен дуьхьа, ша долу дахар Ӏилма Ӏамош, дӀахьоьхуш, оцу тӀехь чекхвер ву аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа царна тхо белхаш беш ву тхо шиъ, цхьа де долуьйтур дац, аша хӀуъа мел чӀогӀа шиъ мукъочу хилча, запись ца еш, цхьа де долуьйтур дац вайшимма. Бусалба наха вайшимма окху ла мел ду, окху хьехам наха ла мел ду, куртит мел бу, къемат даллалц вайшимма ял хир ю аьлла, араваьлла ву тхо шиъ Делан шен дуьхьа. Цундела тхо шиъ цхьа гӀуллакх эцна вахана вара, гӀуллакх эцна селхана а, тахана а иштта цхьа гӀуллакх эцна вахана. Ца вахча йиш йоцуш, накъосталла дан дезаш хьал. ТӀаккха дӀа ца чу а вахана, дӀавуьжучул а, тахана записьна буьйжур вац аьлла, иштта Ӏар нисделла. А так, пайхамар, алейхиссалату вассалам, суннатехь хӀун ду: «كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعده». Дезаш вацара иза, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа ешал наб а езаш вацара иза, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамел дар дезаш а вацара. Амма пайдехь доцург, хийла меттиг бу цо, волчу нах баьхкина царна цо хьехам бина, даӀват дина, оцу юкъе долуш да. Пайдехь хӀума хьо деш вацахь, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа Ӏар дика дац шуна. Вай Дала мукъалахь тахана Дела хьехош ву, дин дуьйцуш ду, дин дуьйцучу тобанна АллахӀ Ӏазза ва Джалла маликаш го бо аьлла ду. Царна тӀехула кхин а го бо, кхин а го бо, стигала хьалакхаччалц. «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله», цхьа а къам вовшахкхетар ма дац АллахӀан хӀусаме ша цхьа хӀусам чохь. Маьждигаш ду аьлла, маьждигаш доцурш а кхега а Дела хьехош йолу муьлхха а. «يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم», Делан Къуръан доьшуш, хашан вовшах Ӏамош. Вай тахана Къуръан дуьйцуш ма дарий, дин дуьйцуш ма дуй вай. «إلا», хӀун хир ду царна? «إلا نزلت عليهم السكينة», АллахӀера синтем боху тӀебуссур бу царна. «وحفتهم الملائكة», маликаш царна го бийр ма бу царна. «وغشيتهم الرحمة», АллахӀан къинхетамо дӀахьулбийр ма бу уьш. «وذكرهم الله فيمن عنده», АллахӀ стигала маликаш хьалха вай хьахадийр ма ду. ХӀинца АллахӀ вай хьехош ву-кх, иншааллахӀ. Вай теш ду-кх цунах. АллахӀ дозалла деш, шен маликаш цига хьажа, сан лайш со хьехош ву шуна, со шен гина а воцучохь. Декъалволчу АллахӀ царах хуьлуьйтийла вай. Башхалла бу, хаза гӀан далахь. Хаза гӀан дам дийца йиш йолуш ду, хаза гӀан дийца а мегаш ду, дийцачуьнга ладогӀар а, хьан бусалба вешин дог ца духуш цуьнга ладогӀар, цуьнга дика гӀан догӀан хаза дош алар, иза нийса долуш ду, боху болуш ду. Амин, амин. АллахӀ дуьхьа догӀу хӀокху шадерг мел лелош дерг. ЛадугӀуш долу шу юкъе догӀу дела. Шу дацахьара, со хир варий кхузахь? Вай вовшах шадерш ду шуна вовшах оьшу. Вай вовшах массо а ду шуна оьшу. Вай, со цхьаьнгге хьашт вац бохург ду шуна, вай шадерш вовшах хьашт ду шуна. Шех цхьаъ нахе хьашт воцчул стаг вац, и сонта волуш ву. أن رآه استغنى. Ӏалакъ сура чу ма ду. Ша нахе хьашт вац аьлла хеташ верг хьашт ду шуна вовшах. Тахана лор ца хилча йиш юй? Яц. Тахана хьехархо ца хилча йиш юй? Яц. Тахана машен хохкуш таксист ца хилча йиш юй? Яц. Вовшах шадерш ма ду вай вовшах хьашт. Со Ӏилма Ӏамош ву, хьо дуьненан Ӏилма Ӏамош ву, хьо рицкъ доккхуш ву, хьо хӀусамаш еш ву. Вай вовшах шадерш ду хьан. Вай вовшах цундела массера профессия вовшах лоруш хила езаш ю. Со иштта вахьа дуьйцуш хьавогӀуш ма шуна вежарий. Цу тӀехь тахана тӀом бийр бу вай, лераме вежарий, йижарий. Тахана хан а яьлла вайна. АллахӀ Ӏалашдойла. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. И дезар лойла вайна. ХӀара дин дац, хӀара дин леладар, хӀара дин дезар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа вай даг чуьра сингаттамаш, гӀайгӀанаш, баланаш дӀа а бохийла, хьагӀнаш, кураллаш, массо а оцу боьхачу хӀуманах дегнаш цӀандойла вай. Лекхалочу АллахӀа вай догӀмашкара, дегнаш чуьра цамгарш дӀа а йохийла вай. Вовшах деза а дезаш, вовшах лара а ловш, вовшах къинтӀера а довлуш. Дела шен дуьхьа гергарло лелийначарах бусалба вежарий, йижарий хуьлуьйтийла вай. والحمد لله رب العالمين.